Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Sogolo chachikulu afodi ndi DPP ndi family imozi ndi Blue Camp tigwire ntchito limodzi tisakhumudwitsa anthu mavuto amene akufuna kuti Professor Arthur Peter Mutharika akonze timthandize tisapange zinthu zoti tizisangalatse tokha koma tisangalatse mtundu wa Malawi kuti chuma njala zonse zikhale mbiri yakale. Ndakhala ndikukamba ndithu kuti akuluakulu ambiri a DPP ali konkuno tathokoza kwambiri olemekezeka achihana ndipo ndikuona Victor Musowa iwo ndithu ndi mmodzi mwa aphungu amene ku parliament kuja olositatani sungalephere kumva voice yawo. By the way, kodi tadutsa kumulanje baleko kumeneku taiphula chaka landslide popanda sokusiyapo voto limodzi. Congratulations. Taiphula 14 chaku 1000 osatira kupeza kafiri tiafunira zabwino zonse. But nkhani metu kukamba pano ndi nkhani ya acceptance imene Dr. Lazarus Chakwera mphindi zapitazo angopereka makamakaso kupanga congratulate Professor Arthur Peter Mutharika as one of the senior members DPP. What would you say? Actually, this is one of the best days in our democracy. As we knew that the president will congratulate the president-elect, because this time around, it's a democracy, bwana. People have voted and they voted for Professor Arthur Peter Mutharika. When the boys were making noise, the girls were making noise, we knew this time will come. And it has come. We want to congratulate the former President Lazarus Chakwera, for accepting defeat. It takes a leader. Hey, as we as Democratic Progressive Party, we expected it and it has come. We want to thank him and we want to wish him well as he goes into retirement. Whether he bounces back into politics is his choice, but we wish him well. Chamuna muchichewa Malawi afuna kumvetsetseni bwinobwino na Victor Musowa. Kuvomereza kwa makamaka Dr. Lazarus Chakwera ndikuperekanso mafuno abwino kwa Professor Mutharika ngati DPP family muzilandira bwanji. Mafuna choyamba tinene kuti imene ndiye democracy timayembekezera icho moti mmene anyamatawa amathamanga kumayankhula za chipongwe asika nawo timaziwa zoti sikulero lisakwana madziwa timaziwa masaja maziwa zoti msogoleri ayankhula osaja amati kuti ndi president koma iye anasana yankhule nesinga mpake mawu anthu enacho sitachula mayina awo koma mwini wake wayankhula yekha kuti awina nda Professor Arthur Peter Mutharika ndikupa kuti anyamata aja aphunzira sopano kuti ndale azidikira asogolerawo zimene anganene ndi asogolera ayankhula kwa funira zabwino Professor Arthur Peter Mutharika ifeso tathokoze fali konda ziko lino safuna kuti zikangana iya komanso kuti akakhalako kulumbirisa Professor Arthur Peter Mutharika tawalandira ngati president wathu wopuma ife penti kulowa mbomamu ndife wokondwa kuti amene anala president pano avomereza ndipo tikuyenda nawo limodzi ngati dziko la Malawi. I think democracy yakuno yakula kopya kuposa maiko ochuluka mu Africa muno dziko lonse lapansi muona mmene takhalira muno tili kunyimba kwa president amene wangowina kumene popanda pofutana lilonse mtendere Malawi muno mtauni mwanthu alisa kungosangalala lilongwe Blantyre zonse zija anthu amakamba kuti anthu azikhabana kulibe zimenezo ndife anthu okonda mtendere. Ndathokoza kwambiri amene nda Victor Musowa tikhale tikucheza nawonso nthawi yake iwo ndi phungu wa chipani cha DPP angowina kumene makamaka mdera lija la mulanje bare koma ndi mmodzi mwa senior officials a chipani chimenechi cha DPP. Chipani chimenechi chili ndi amene amachiyankhulira chipani chimenechi chili ndi amene amachiyankhulira amene ndi Shadrack na Malomba. Tikukamba pano kuti kumene tili ndi kunyambadwe kumene kuli nyumba ya Professor Arthur Peter Mutharika amene alandira ma congratulatory messages kuchoka kwa atsogoleri soseza kuphatikizapo President Lazarus Chakwera kuwapanga congratulate Mutharika kuti mwachita bwino pa chisankho chimenechi though tikudikira make kuti mwina atiuze zotsatira zotsimikizika nangakulakwa nkutero kuti tikudikira zotsimikizika from make sikulakwa so komanso ngataso kukhala kulako nanga si zinthu zadziwika kale chabwino komano mukuoneka kuti the DPP family ndiyo kondwa kwambiri. How does it feel kumwina situation imene lilimu? It's too emotional. This win is the people's win. We dedicate it to God. People have spoken, and they have spoken that they want Professor Arthur Peter Mutharika, and for us, we are just humbled. So that's a feeling in the DPP family that we are humbled. Malawians have trusted us again to restore this nation. As you are aware, this nation, this economy is completely battered, and we needed to restore it. And the Malawians have just spoken that DPP, your task number one. Go and restore this nation, and we feel humbled. You speak for the party as well as the
how would I address him? It's the incoming president. Okay, but we are the seventh Republican president. But we are still waiting for MEC to give us the official results. After hearing or receiving a call from Dr. Chakwera, what was the reaction of Professor Mutharika? His Excellency Professor Mutharika is a statesman, and it's not like he wasn't expecting that His Excellency Dr. Chakwera will not concede defeat. He did expect that he will concede defeat because himself is also a beneficiary of the democracy that is in this country. So. From his office, from him, is just to thank even Dr. Chakwera himself for smooth transition of power. To accept defeat in a contest of this nature is also noble, and we must congratulate him for that. And His Excellency Professor Mutharika has got a special message on this particular issue. Maybe at this stage let not be preempt, because he's going to be addressing the nation shortly. All right. But in our camp, we are just elated, we are just happy that the transition is smooth, and this is what democracy is. It's a relay race. Somebody does his part, and then another one comes in and does their part, and and then we're moving forward. That's being progressive. Chabuno olemekezeka na malomba inu mmayankhulira Professor Arthur Peter Mutharika komanso ndinu mneneri wa chipani cha DPP. Mukuchimva bwanji mmene mphepo ikuyendera inde ameki akuyembekezeka kuti atipatse zotsatira zotsimikizika, koma mukuchimva bwanji ndi congratulatory messages amene mwakhamukulandira ngati chipani? Mbale wanga ndi chisomo chokhachoka mbali ya kuno kunyumba ya family ya DPP ifeyo ndife anthu ogwidwa ndi chisomo kudzazidwa ndi chisomo. Kungoona kuti mulungu yekha ndi amene wayankha. Kuyankha kwake wayankha Amalawi timapemphera kuti dziko lathu lino kuli njala, tikufuna kuti dziko lathu likhalire bwino. Amalawi tikusowa ndalama, tikusowa zambiri, zinthu zikukwera, kunali kumpemphera kwa Amalawi. Mulungu wayankha kudzera kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye ife tingatani? Ife tikungothokoza Mulungu. Ndimati ndinene choncho kuti kulikonseko DPP Amalawi wonse ochuluka tsiku la lero ndothokoza Mulungu. Unthokoza Mulungu pa zinthu zingapo wayankha, komanso zimene Achakwera anena. Achakwera kuti munthu ukanena kuti ine ndagonja, munthu ameneyo mapemphereranso chifana kakhalanso ndi mpato ona kuti ine sindagonja ene tionesana iye atipanga mwakuti koma munthu uja wagonja wabwera kuti ine ndagonja. Ndipo ine pano ndili pano kuti ndithandizirenso kuti president amene akubwera His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika atenge mpando umene utipitirire patsogolo. Chimenecho chinthu chachiwiri choti ife Malawi muno tizithokoza, ndipo tizithokoza Mulungu. Ena kumakhala ndi mantha kuti amene akubwera DPP chifukwa choti anali ku Guantanamo, ena matero kuti anali ku Guantanamo, ndiye kuti mwina kubwera kwawo kwa pano ndiye kungokhala kuti tichapemo odwalamo, ndiye kuti chisokonezonso. Ndipo zimenezo sizingachitike. Ulendo uno zimenezo sizingachitike. Ngati anthu amaganiza kuti pamene tukalowa mboma chonchi, talowa mboma Amalawi atika chonchi kuti anthu adzikapanga zachibwana. Professor wake samene. This is a different professor. His Excellency Professor Peter Mutharika is a different person, and it's from day one ntchito yokayoka. Ndi Amalawi tatsimikizire kuti kulibe chibwana, palibenso aduka chapa chapa kapena amene amaganiza zotolatula zakuba boma lake silimene ndinenedwa asabwere kuti ife ndi ana adadi tabwera pano tiganyavule. Ana adadi zonse zisiyeni uko, tiye ndigwire ntchito. Ndife ana Amalawi, tiye ndigwire ntchito kwathandizira adadiwo kuti tikatukule dziko ndikatetse njala imeneyo. Amene akuti maganizo amenewo aliyesa adzikhala amenewo maganizo owononga maganizo onera kuti kwamba kumenyana maganizo oti kumayenda modzitukumula musemu munthu amene amafuna kukhala mtsogoleri amafuna adzichepetse pakati pa anthu. Ndiye tidzichepetse tonse amene Mulungu twatika pamalo ndi Mulungu ndi Mulungu. Palibenso singanene chilichonse wayankhula mwa Malawi inu kupeza mavoti opitirira ndithu kufika 57% kamodzi. You have been holding my press conferences ambiri. Yes. Oti neso tapanga nawo atende ochuluka kwambiri. Yes. Mumakhala mwina mukutsindika ponena kuti chisankho ichi tikufuna mwina titadutsa kamodzi. Yes. Did you see it coming? We saw it coming. You know what? This was a decisive moment, like
that time referendum, because Malawians were at now a crossroad. They needed to make a decision to continue with the status quo or to make to get to the other direction. And the other direction, the option was Professor Athapita Mutharika. In this election, there were only two contests, two contestants, Professor Athapita Mutharika and Dr. Chakwera. So we knew that analipo 17 No. ya musande yanke koma analipo 17 and that should be a discussion for another time, of course, because let's not waste resources. Kuwakala to 17 pamene bajawo chibalo tupeba jonjija, we must have some mechanisms of screening people. Maybe the people that should have seen their names on that ballot, maybe sana capital 5 chabuno bina dimene kale subject for discussion sikulina. Yes komano bwina pamene tikumaliza tikudziwa kuti lero ndilotanganidwa kwambiri, ndi khalebe ndikutsindikabe ponena kuti tikudikira MEC kuti ichite confirm kuti amene wawina pa presidential ndi awa, despite kuti zina zotero, koma tikudziwa kuti MEC is the mandated body imene ine zimene. Koma china chimene mafuna nchikame ndikumvetsedwa kuti pali otsatira chipani chanu, ena ali ku regional office ku Blantyre kuno, ena ali ku Lilongwe, ena ali kwakuti tiyankhule ndi professor atiuza message yawo kwa anthu amenewa. But mwina koyambirira kuno mutha kuwapasa uthenga wanji pamene anthu akutathamanga? Mwina uthenga umene ndingapereke kuchokera ku chipani ndokuti tisangalaleni, koma tisangalale mabata mwaufulu. Pamene tikusangala tisaphereso ufulu anthu ena, tisapange kusangala kuja kwakuti no mpaka na anthu amene akuyendesa magalimoto awo azichita mantha, kapena akuyenda njinga za moto kumachita mantha, amene akuyenda pansiso kumachita mantha. Tiyeni tonse tisangalale kupina kumene kundu kwa aliyense Malawi, kaya ndi kuyenda pansi kaya ndi wagalimoto, aliyense azisangalala. Posangalalapo asamphere ufulu, koma tiyeni tisangalaleni. Ndizoyenera nditi kuti tisangalale pa tsiku la lero, chifukwa chimene ndafotokoza zinthu ziwiri: Mulungu wayankha, komanso Mulungu wayankhanso kachiwiri kudzera kuti Achakweraja anaona kuti yayi ineyo ndaluza, ndikuvula chipewa, ndikuvulira Professor Athapita Mutharika, mzanga pitiriza konza dzikoli. Chimene ndingane kuti tisangalale kwambiri, tiyeni tisangalaleni. Komanso kwa amene amasapota Malawi Congress Party, dziko letu safe and direct, kuina kumene kusudingana kwa mamemba lokha DPP, ndikwatonse amalawi. Chifukwa ngati uli wa Malawi Congress Party ukhala ndi chochita chake mmene kumakhala ku opposition ndiyo mafuna uzipereka pati ma checks and balances, kuti policy yaboma iyi mukuti tipange chonchi, kodi koma unakapanga chonchi. Ndi tonse ife tikhala kuti tikugwira ntchito yotukulira Malawi ndikukhala wachi bwino, osati zoti mwakangana hayi. Ndi kwapemphanso kuti kuluza nenapo Achakwera muja anena bwino ndikhale ndibata tosefe ndi fama basi. Tinene kuti tithakwatsimikizira Malawi kuti mina chama 3:30 Professor Athapita Mutharika akhala kuyankhula ku mtundu wa Malawi posachedwa. Izikomo kwambiri. Ali pomwepo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.